bana ba simolla sekolo ba tla sekolong ba tla go ithuta go buisa le go kwala ba tla bana le kitso ya puo ba setse ba kgona go ka bua mafoko a rileng ebile ba setse bana le kitso ya medumo e rileng jaanong ka English go na le lereo le le reng phonological awareness potso ke gore phonological awareness e kaya eng ebile ka Setswana re e bitsa eng ka Setswana re e bitsa temogo ya medumo puo temogo ya medumo puo e lebelela eng e lebelela puo e buiwang ka molomo e lebelela go retsa le go bua se leng dikarolo tse re itseng gore re a di godisa mo baneng ba rona jaanong re ka lebelela temogo ya medumo puo jang re simolla re go e godisa ka go lebelela dipolelo polelo ka bo yone ke na le polelo fa polelo ya ka ya re bana ba buisa buka ga re lebelela polelo e kgaogantswe ka mafoko re na le bana re na le ba buisa buka mme bana ba tshwanetse ba kgone go reetsa mafoko a tlhagellang mo polelong go tswa mo mafokong a tswa mo polelong ke tlatla ka lefoko le le nosi gonne fa ba ntse ba reeditse mafoko ba tshwanetse gape ba reetseng ba tshwanetse ba reetse dinoko jaanong ke na le lefoko fa lefoko bana ba tshwanetse ba kgone go ka lebella lefoko le bana mme lefoko le bana ba kgone go dira eng ba kgone go le kgaoganya ka dinoko ba kgone go itse gore lefoko bana le dirilwe ka dinoko di le pedi e leng mang e le ba le nna bana ba tshwanetse ba kgone go ka lemoga seo mme gape ba kgone go reetsa ka gonne go reetsa ke selo se segolo se ba tshwanetseng ba kgone go se dira gore ba kgone go itse go ka lemoga dinoko tse mo dinokong ba gopole gore dinoko di kgaogantswe ka medumo gore lefoko le la rona bana le kgaogantswe ka medumo e leng gore ke karolo e nnye ya lefoko mme fela e kgona go ikemela e le nosi jaaka e le karolo e nnye e kgona go ikemela e le nosi bana re kgona go mo kgaoganya ka b o kgona go ikemela a le nosi ebile re kgona go mo kgaoganya ka a re na le modumo n re na le modumo a bana ba tshwanetse ba kgone go lemoga gore lefoko bana re kgona go le kgaoganya ka medumo ka dinoko ba na re kgona gape go di kgaoganya ka eng ka medumo b a n a re gopole gore go reetsa ke karolo e kgolo e leng gore bana ba ba mo mophatong o wa re ba tshwanetse ba kgone go kwa e dira ba kgone go reetsa medumo ba kgone go lemoga le mafoko gore a bopiwa jang ka gonne fa bana ba ithuta puo go tswa go gae ga batle e le gore ba ithuta puo gore e bopegile jang ba ithuta bokao jwa puo jaaka motsadi a ka raya ngwana a re tswala kgoro ngwana o batla go itse bokao jwa tswala ebile a itse le gore kgoro ke eng jaanong rona jaaka ba ruta bana re tshwanetse re gatelele gore re ba rute gore ba itse gore puo e bopegile jang ka go ba ruta eng ka go ba ruta mafoko go ba ruta dinoko le go ba ruta medumo mme ga re tswelela re godisa karolo e ya bone re ka sekgwa re godisa phonemic awareness ya bone e leng gore ke eng ke temogo ya medumo re buile ka temogo ya medumo e leng gore ke karolo ya botlhokwa e tshwanetseng e godisiwe mo baneng ba rona ba bannye pele ga ba ka simolola go buisa le go kwala ka jalo temogo ya medumo ke karolo ya phonological awareness e leng temogo ya medumo puo ga o ka lebelela mo postereng ya ka fa phonological awareness ke lereo la umbrella ke lereo le legolo le leng gore ka fa tlase ga lone go na le dikarolwana tse dingwe tse leng gore re tshwanetse re di godise jaaka go ithuta mafoko mo puong jaaka go ruta bana go kgaoganya mafoko ka dinoko ebile re kgona le gore re ba rute phonemic awareness e leng temogo ya medumo jaanong ga re bua ka temogo ya medumo gore re tshwanetse re godise mo baneng ba bannye go na le ditirwana tse di rileng tse e leng gore morutabana a ka di dira mo phaposing ka gonne re batla gore ga bana ba ithuta temogo ya medumo re e tlhabolola mo go bone pele ga ba simolola go bua re dira gore ditirwana tsewa e nne ditirwana tse bana ba ka di itumelelang ka jalo o ka nna le diraeme kgotsa dipina tse o di opelang le bana
nako nngwe dipina tseo di opelang tseo di na le mafoko a dirang a ipoeletsang a ileng gore ka English re tla be re bua ka medumo e ipoeletsang go tswa mo mafokong. Mo English re bua ka selo se se ba se bitsang ba re ke alliteration ha e le gore ga o lebella polelo e na le medumo e ipoeletsang. A re boeleng ko polelong ele ya rona ya bana ba buisa buka. Ga re ka lebella polelo e ya rona go na le medumo e ipoeletsang, go na le modumo o ipoeletsang mo go yone. Ke dingwe tsa dilo tse e leng gore re tla batla go di lemosa bana ba rona. Ga re lebella bana ba buisa buka, re tla be re botsa bana gore ke modumo ofe o ipoeletsang. Re kgona go lemoga gore modumo B wa ipoeletsa, mme ga bana ba ntse ba reditse o ba buisetsa polelo e, ba kgona go lemoga modumo o ipoeletsang. Tirwana e nngwe gape e o ka e dirang le bana ke fa e le gore bana ba lemoga a re tseye lefoko buka, ba lemoga lefoko buka. Ka jalo o batla gore mo maemong a tlhaka e nngwe ba dirise e nngwe. Re na le lefoko la rona ke le buka, mme buka re kgona gore o re ngwana o re ntsha modumo B, ntsha modumo B. Jaanong bitsa gore lefoko leo ke mang lefoko leo setseng ka lone. Ngwana ba re go setse uka, o bo o raya ngwana o re uka. Jaanong mo go neng go na le B teng, maemong a B tsenya modumo T. Ngwana tsenya T, ga a fetsa go tsenya T o bo mo botsa o re ga o fetsa go tsenya T ke lefoko le le feng le o le bonang jaanong. Ngwana o kgona go go bolelela gore lefoko le ke le bonang ke bona tuka, ka gonne o kgone go bona gore ke ne ke na le buka, mme jaanong ga ke sa tlhole ke na le buka, ke na le tuka. Jaaka ga re ntse re bua ka ditirwana tse morutabana a ka di dirang go godisa bokgoni jwa temogo ya medumo, nngwe ya ditirwana tse e leng gore ke ya botlhokwa tota e morutabana a ka e dirang ke gore bana ba kgone go ka supa modumo o simololang le modumo o kwa bofelong jwa lefoko. Ga re na le lefoko bana ba tshwanetse go ka kgona go supa gore morutabana a botse gore ga re lebeletse lefoko bana le simolola ka modumo o feng, mme bana ba kgone gore bana o simolola ka modumo B, mme a kgone gape go ba botsa gore bana o felela ka modumo o feng. Bana ba kgone go bua gore lefoko bana le felela ka modumo A. Ke nngwe ya ditirwana tse e leng gore morutabana a ka di dira. Go botlhokwa thata gore mo mophatong wa R barutabana ba tlhabolole le go godisa bokgoni jwa temogo ya medumo puo. Barutabana ba mophato wa R ba tshwanetse ba dire se, mme ba mophato wa ntlha ba gatelele bokgoni jwa temogo ya medumo puo mo kgweditharong ya ntlha ya ga bana ba tsena mo mophatong wa ntlha, gonne ga bana ba sena bokgoni jo bo tlhabolotsweng sentle le jo bo godisitsweng sentle ba nna le dikgwetlho kgotsa di-challenges tsa go buisa. Ka jalo gore barutabana ba kgone go godisa bokgoni jwa temogo ya medumo puo, ka gonne ga ba fetsa go ithuta temogo ya medumo puo ba ya ko kgatong e latelang e leng gore jaanong ba ya go lemoga eng, ba ya go lemoga ditlhaka tsa di-alphabet. Go tswa mo ditlhakeng tsa di-alphabet gape temogo ya medumo puo ke yone e yang go nna karolo e leng gore barutwana e nna motheo wa bone jaanong wa go ithuta go buisa, gore ba ye go ithuta ga ba tsena ko mophatong wa ntlha ba kgone go fitlha ba ithuta temogo ya medumo puo, gonne temogo ya medumo e tlabe e setse morutabana a simolotse ka yone. Morutabana wa mophato wa ntlha a ba kgona go tswelela ka temogo ya medumo puo e leng phonological awareness.